Hola, buenos días. ¿Cómo están mi querida gente de YouTube? Estamos aquí para un nuevo episodio de este canal hermoso y suculento. El día de hoy les traigo una curiosidad interesante. El otro día me encontraba yo vagando sin rumbo por TikTok y me encontré con un video particular en el que se mencionaba un sonido que hemos escuchado todas las veces en varias películas, series de televisión e inclusive videojuegos. Se trata de un gritito, ese gritito en el que muchos nos hemos topado pero que hemos pasado por altos. El caso es el siguiente, este gritito Wilhelm lo vimos hace poco en una clase muy especial que tuvimos con el profe Guzzi en arte audiovisual. Hasta ahí todo bien, ¿no? Bueno, se me hace curioso que este grito forma parte de una gran gama, por así decirlo, de, vamos a decir así, efectos especiales que se han vuelto muy tradicionales en el cine. Y ahí es donde ustedes me van a decir, ¿cuáles son esos efectos especiales de lo que habla? O sea, muchos a lo mejor no se han preguntado de dónde vienen esas risas que escuchamos en los sitcoms como Big Bang Theory o las típicas series de Disney. O tal vez esos ruidos de caída, frenazo y onomatopeyas que vemos en nuestras caricaturas. Bueno, eso es lo que vamos a averiguar hoy. Les voy a mostrar los efectos de sonido más usados durante el cine como efectos especiales. Seamos completamente sinceros, ver caricaturas como Tom y Jerry o algunas series con actores de carne y hueso, pero sin los efectos especiales, no sería lo mismo. Ahora bien, ya que vimos un poco de la historia detrás de estos efectos especiales, la pregunta que deberíamos hacernos, ¿de verdad son necesarios? A lo que yo voy a responder, como siempre, depende de la temática que esté manejando la obra que estamos viendo, ya sea una comedia o tal vez incluso un ligero drama en donde tenemos que meter un toque cómico para aliviar un poco la tensión. Estos efectos vienen como anillo al dedo. El detalle está en saber utilizarlos en el momento apropiado, porque vamos a estar claros, hay muchas veces que estos efectos se utilizan en situaciones en donde no cabría esperar un ruidito como esto, y por lo tanto sería como que un poco raro que eso suceda. Quiero comentarles acerca de cómo sería ahora la futura evolución de estos efectos de sonido, porque como ya vimos, son algo sumamente importante y que probablemente nos sigan acompañando durante mucho tiempo, pero ya llega un punto en el que cansa ver los mismos sonidos repetidos una y otra vez detrás de película sobre película sobre película. Entonces, muchos Foley se han tomado el trabajo de captar algunos sonidos interesantes que se han vuelto parte de la cultura popular y que poco a poco han ido suprimiendo o han ido tomando el lugar de estos sonidos clásicos que siempre hemos escuchado y dando paso a una nueva era de los efectos de sonido en cine y medios audiovisuales. Estos pueden ser hasta aquí llegamos. Fue un recorrido interesante para algo que se ve tan insignificante como lo son unos simples efectos de sonido que escuchamos allá de fondo en nuestras películas y series favoritas. Pero, ¿quién diría que fuese algo tan importante? Y bueno chicos, eso fue todo. Un placer haber grabado para ustedes. Recuerden, cuídense mucho, lávense las manos, no se enamoren, denle like, dislike, compartir o denunciar. Y nos veremos hasta el siguiente episodio. Chao.